jangan lupa subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan mereview sepeda motor Wizz Air ini. Tampak dari depan lemparnya putih, stangnya handle kopling, blok tapi tenaganya masih orisinil dari dealernya. Lebarnya masih standar, batas sendiri coba juga untuk dicilat. Rantai standar, spek standar, gear sama ban ring boleh sampingnya campur langsung kartu tampak dari atas sinyalnya hilang ya.